Görüşü, veceri. Homi turpal nochi qam, şevga maşa oğilşu. Tan oyna birittol bikarg bet. Şezert ayal oluşu du mart, birittol mart. Tan lera ve streama İrani hint bien duluş dat nochi ve ir date iş yats. Ali ve tan Стрим мой YouTube канал Reality Тяю и TikTok канал Аслан Арцуев Тяю видео, стрим. Стрим сегодня на чеченском языке, друзья. Так, удар ночи чуавиги, фашистский, руснявиги, шей безопасность. Ларила, шведери, жери, он дальше, шун кирми душон. Комментарии, ссылки ержи. Gayuli riqwayda Bismillahirrahmanirrahim al mar nash qobal dol qant ahar maradum wa chusu way taqal qali mar damadan laha mar nash qobal desh mar nash ya umush sh'ir duqwayda dat short Итакс, итакс. Hitskell, Mушен, Мерц, канцлеру Германии, Мерц, Фридрих Мерц. Цуэлла, ЕСИГа, Аскмата, Надвишун, перевод, Мерц призвал ЕС к самоуважению и самоутверждению, в том числе и в отношении США. Мы больше не хотим недооценивать себя, Алла Мерцу, заявил канцлер Германии перед Бундестагом 18 марта. Он отметил, что в Евросоюзе проживает 450 миллионов человек, на 100 миллионов больше, чем в США. По словам Фридриха Мерца, в сложной международной ситуации, когда крупные державы открыто проводят силовую политику, ЕС должен использовать собственную силу. Мы учимся. Другие тоже зависят от нас. И не только мы от них, сказал канцлер. И мы учимся тому, что может и даже должны использовать эту силу. Мерц также добавил, что в такой ситуации Объединенная Европа единственная и важнейшая гарантия нашего будущего в Германии. Только объединившись, европейские государства будут обладать потенциалом власти в этой новой эпохе. Господи, благослови Германию и Ичкерию. Ишталдушун. Далетек. Вая ночи хала удат. Вая халач о дигдушун ночи. Вайше дега хилма дизерду. Единственно, вая цаир цадайчане. Цхаяк диасия кюсич. Ца идеиш чукуш. Хардушун газуатин. Сирия долхум. Чо дигдох вайн. О, махди ушу. Вагадия синц эю короче. Хитс даца да орантига. Даца хелнак. Да азвиру. Шу. Вагадия хилду боше. Вайна. Вай чувствуешь-то. Иир деш. Вайн эшбич. ويخلك ديتر سيريا ها دعبغيتا ناقوز يوروبي حلقلبين كوكاس سنتر وي كوكاس سنتر انت بوال بيشي تاع نوخشي قوم تعتبر عير بالخير بوتسا يعني وقع نوز تعتبر شا شولي يلدو شو نوخشي قوم ظلم دي اشنابو ظلم دين ناخبو انزريج او دوق ظلم دين داخ ويا بوصل بوال الا شابك دوتا واتشون Отсюда қиет дизвай нахче. Бусал вар алла автоматически ца дуаттават. Бусал ватер ал автоматически ца мостават. Вай моста ца Россия. И Россия любой хадир долшу شينك ددق وقام خلق دي دوش بو إيشون دالش وين تعشاش دينا قيل دغيتا تنا جواب تدلا ويديسنا خلق دينا دقيقة إيش تاع درجة إيش تاع بوبوت شوي دقيقة إيش بوش
No, ich ruckhirdolsch dat, deel wait. Waya, busal dinsa, вообще dins dega, deels dol huma, ihuma, وينج او دزدو ميخلدو إذا هنت صح إشتا فانتاستيك شو ما واتلش نو سقية مع سي مخول أبيكتيو نرياتشنت إش درقي سوات نوحشي هو تسندير إشتا زين تي وزير دوال إتس أوز درياتش نأبرات كريتيتشسكي تعوم سين قوش دالج إش لردو إشتا أكورات نخ خلديزر أولي ديك تل هاشق سوي هم غالت تسولش ساسا كيروات غالش داخش بيهم نعامة تعيم نو سوق يتريحة يالجا داجس ودات شون سوا ياخد يا شوات ديش على دق دوسة ودنيا نشوحها دوحة تعموت بيوش تناخل تعموت ما بيتني دوحة أو جرا تع ديل يلس منيع تعموت بيز وي إموت ويموت بو الخيط شو سوا سوا أسيوتك على عربو شات عم عربسكي خلبيز بو جوكتشا إيوديسكي موت خلبيز بو بولشو يلس منيع إديمع رايح يلس منيع إيش موت بو سونا نوش موت بو الخيط سونتي قابك تا абсолютно текущий да дыздеши дүйч дач сон боқала иштохиет улвел кунах исарум киек дэшт эхки улвеш так вой масана аш пачалк шиллен олкент урарту пачалк хиллен рим древний рима чисто цу урарту хилдолхум вой дол гилкш вой яхсибач генетически культурно религиозно цадель отец небес халда والدنيا دا حول دا بوشويك تسورارت ديل خلا إز ريمع خلا أتيت نبيس أوشول يوبيتر تير نو رازنا إش تعديل خلا تير وجو نو تعاوم خلا تير قيج دين واش بول ناعت قيج تعار قيج بسعديجيا قيج قوما والسجا تعني تجامو تخلا تير جوه توليرانتني اوقتنا هين سوري ميان ماتت الچا مسرت تا شابك ماجيش خلقتر تانيغا هر دين ليلدي اوستغل تر هر اوستغل هينس ويت تخيل دولهم دو هينس تان دو قويتس اشتلامز دي شواتي هر داتي مهتر مدو هر دني вообще من سوى بوصل بدين تيات مس ومسارتي يتخنا تعبخي بهاي شو خنيو ونوخش مسنا وجاي بحجر شوالش مسنا إذ ما تياتدو تركواشي ريمسكي تركواشكا خليفات كريغانش خينا تركا язычный наш бой цег арбошкар караяган туркошки караганш خينا 1400 каком году победы конца Византии хаёк и Римский империи иш Римский империи шинде يلا уже Римский империя ялча хау хилу юлш хилол Римские республика Рима цахиллайс уже гениал уже ярче дальхум хилтига так Византия бошта тада қиллатсуд Византия от Византия тагер тулан бахкан турка язычный племенаш хил туркуай цагилиш Цухена 1430 год дует берегала сон 15 век кюкис Притол веку из Цухена и Карьержич, и уже 16 веке войнохчи чуа даже долгелай. Туркшкар хадох, что халифат толшена, османский халифат толшен, да, массово войнчу держен и мусал динна, а прибайшо бедать и ханхил. До этого кеста хил войнюк, а хинца бу войнюк, а нохчи кест. Кест бу бацбич беша, уж кест бу. Уж войсен нохчи бу. أدين ودين وجرشان يقع أبو ويخ تعترينز مس شين قادي قدي وشتوك تور جرجي قام إيشا توج سامية كيس دين ثاني بيسنا أبو جرجي معتق دقيت إيش تود إدريسا جرجي قام دوج أو وشير قام وي خمسان شير تاقا وي أتسمنخ قيت ديزوي شتو هردوني ونوخشي بريبايشو حالبيه قيت دات القيت سديز
Вой нохчи истории, хинс киеге юлиш о немецкий историк шен, ой вой Кавказии дайс держан дубо, и шадол и цивилизации, ну койцуна. И цивилизации, вой Кавказии держаню. Yok истории, и шадега хуардол, что ну кэлдух набу. Потому что вой нис ду, войгар дуар шадег элча, ах вой талерам бабиз. Ах шей истории, вой юбош. Вой истории, шей юбош. عين نخبو تان ويش دات سنتي قوشا دالا سقارت يزي يهوش ويل حلو بال تانينا ويش دات تاع إلاتشا وي دات ويلي ناس وي دات الخيط قصوص جيبوتيز تاني بوشنس إلاتش وي تخيلا وي كوكاز أخيلا ماكسيمال تسميت أساسري دا توجنا خيل ويسو هنس واي دويل متكوي شور خيلا إز كاسبيسكي مورتي تشورني مورتي قاتل إش تريتوري خيلا إز وي دو تش قيق أمناش خيل وي تحني نوق الوياش تخيلا دين شين لو أقليل دويش خيلا وي потому что وي دينخ وي نوخشالله وي уверен خيلا وحون تاع بروبليمات لوكش أبو شاوي قلامش ديش الحو تاريع دقيقة تروات بدون حو حي уверен هو هو يحي دويزة لا تاريع دقيقة لربوتي потому что حينك جو دويخا كون حينك بوغبول شدويخا كون حيدول هو حل تندل يهم خا ديزوين نوخشي تا شابش هينزوين ديوري انو اللي وخا بيز بوشل هم دوي اشادة انس 1722 год, я Хара Петр I войскаша Чечен остров Юлча Каспийская Волшакета, Цигаха, войнохчи тян дуалитан, угар передовой, угар хал мощный, современный, модернизированный, европейский флот, он днянчо угар юбошел флот, хит алил шло, кимнаш, ну хорт кимнаш. Ушхила Астраган хаэхкан хабош. سمعت يا إيش حبة يحكن شينا تيجا لتر خلا دوحر وي غاسقي إيش ليتش كروتشي حبوش خل تحصل يا نيمتو بيوتن دوق نيمتو ما خلي سوهنا روسيا عاش تنيمتو شو يازين كيرتو تيجا عاش غومكي خلا وينوك أدوقو غومكي بو يغومكي ديك ناخابو دوقو تمش بيش دقيقنا بو وينوك خير بوك سموتا بيرجل نو دوقو وينوك ناخبو غومكي عاش وكازاخستاني اردو شينا ويعدو دي شينا دوقا بنا تنتبه قنوي تيجر 60-70% وين ويتيجا وين شو دعوالش تاخا مصدوكيول اغو لدي كوكازيول اغو هلا عشرين بول اغو يا ويعين دول اغو تيجر ناخا وبشي تنتبه قن هنس داغستان يا دوقو او خوسكيراي ونيرا شايل تريتوريش اشتاق يسن يوا سغوش بيان دوقز بيان تباغا قشنا غاسقشتين دوش от румкша цугайна теря цаханство хилла 700 какой-то год дюз циг инемцу хачак цуобох цу язин дуз цатер бусал бу инах бо и ханство йол и кумикш бу хорнохчи бу цабусал дин дуцер лелештек хабдуйцак цадин дуцер amma абсолютно разные бу инах эллацер цера от румкшия шай хакмаш хилла цал волцера князи, дворянины, унядина шихила, окейра шавек цатери убохцу. Немцу чудуй чудуис. Цуэн арабство юшун одуньян чуа. Арабство даяқыз юшун. Шайл ца арабство юч. Шавек цатер хиллавай. Цатер бусал нахбу, хош бусал бу, хоша бусал бу. Но лил дара киета ма разна хилла. Бусал динна вая وين نوخчалц, وين адачц, وين олцан, иш пережит кшюит, я кибош, на бук больше класс образования, ёлш, оцелел книжка и шанхал, Москва и Татарстане, Казань, напечатать инёл, язинёл, книжка и шан, шин дин ха, ша дулхума ха, унядинак ха бош, та умаца нохчен ша истории хитча, ша оргиша, шкетча, وين вообще هو تنليلر دروي ويدقمش تصندير دروي وين خاري وي استوري سندلا إن سقيت ولول شو قيتي للأسون ويج أوغ شير بوغبولش استوريو هندامنتوش قام دوي
قوية اشتغل ديز ما سرت وجيت ديز ويز دمدات ناتشناليزم ويقوموا بيقيش قومه ناغن شيك أنتن شي يعنى أنتن خيزقسو تيرش تويخش يعنى تويخرين سون دكتور إيشتا جورجي تتلوي نيمتو جيرمان تتلوي كيرغيز تتلوي وملغة تتلوي هو بوغدو إيوا قومس إتأترجيني ناتشناليزم فاشيزم يهتبوغدو إس إي ناتشناليزم إي فاشيزم تخيلر أدم تحتير خيلر أدم أنت إعتا لقر تاسك تسوات سي لودي راوني بورتو هما إي إستوريو أتس حلق بغن بول قا إزر شوا بخي إزر شوا يال إزر شوا حلق ويديش ويديش دقيقاً دول هما إي إستوريو إس نو دعبغان إلاش ويخيل دات ريم أخيل ريمسكي ريسبوبليك رزواتناش نوخشي بات قولش بيش زرج دات سديش خيلاش بو سوهين سقيتر يا سمو سقيتمس سو قلوا الخلام يك خارج خلام يك نوسا اسينيول رسلي دوانيتسا سقيتر يا مو سقيتر يا مودو ويا политический центр وي كوكاز يا خيلا يتايبناش خيلا إيشا تعتبول جارة قوست غي قو خيلا بوش شيسياتري تعتبول جارة شوست خيلا بوش نت أسيريتشا تامكي يجتي عيازنا شوست بليميناشو بوش وبليميش كنياجستوش أول سير أسيريتش ألدو إسورة تقيتش مهتها أرميتشا تي شيشوي بو تو أسيريتشي إيشا تو أورارت عين بو أرميتش أورارت قولناشا إنوخشي طيب نشتو и Асирич нападение шьяш и нах битца бютша шоу ду Асирич дюйцеша шоу 40 княжество князей и шоушах кет طيب نشتوقش سارة إش دعلوينا تو أسيريتشن أتيجا عاش بول أرميتشي قبل ناخ لا تيجا عاش تركوا بليسكا تخيل تخينا تركوا مات بيش بول ناخ بوي إش تعبهقن شي إزر شو تعبهقن شي إزر может быть даже больше شو تسول تعبهقنش إناخ تركوا مات بوي تركمانستاني هال كاسبيت إيار حبهقن بو إناخ كاسبي كازاخستان شتو أويل متكو تيجراني تركمانستاني متكو تيجش حبهقن كتشوي بليميش خلاش إيش царь حيحكن уже 1000 هدويس منودويس ну короче бусал динти яцхан юқис бусал бухлақиш уже цугайна إيش цугайна حدول دل نقش هذا سو هو الغيت ويا مسخينا و изначально و природ дел و قولش ديندا نوخ بايماريا و حدولش ديندا ها ويا толерантны خلا مسرت ديك خلا تا قاموي унижать ديش تخلا تا دين унижать ديش تخلا отметя отскоренил раскопшкаха главный тқешей тадейлу и халде бошвол халде и халде قيج قوم شيء تديل نشخلا تنير и они им не запрещали ничего شاي لا مش دي شاي دين ليل دي تا نوقلو يشتغل أقصى معها يوي политический центр خلا وي كوكازيا تارا أتأملو خلا شابش поголовно شابك أملو خلش إيش لات ليلش خلا إيش просто солдатч خلاش إيش لات ليلش земледельщ خلا إيش собирательщ خلا إيش تعني زулам ديش خلا но одновременно с этим передовой шалтнаш деш тюбшем цель своя шалтнаш деш слушай и бронзовый железный век ёлсар янч беш короче технологически чё развитый хилакуш цу периода когда нах вообще эх нахилла племенаш хилла тацар дабылгы инс римилан цар иерусалимилан из фактишун خير учённо шаш доказываешь а сега придумываешь там дакшун иерусалимилнаша инахбу ногчи бу элсунц не совсем не историтис und алча проногчи эдуквайца пронахи ол царя пронахи халхил бол нахш букуш да таqa Китаи qachchush Китая мумяшкарина и видео юшон са TikTok чуаю YouTube чуаю немецкий учёный дюч да цукавказ центр иш дайсбержен иш массана полностью Евразию улчил континент ну тига аш кинахилла Китая Китайчила аш Европа
Европейш, خuz Германия, Мюнхени, Австрия, граница. Хиллатер ставк. Хабехкан от Кавказе, Хабехкан был наха. Хар германские государства Юльшхена, Мюнхене, хинц Мюнхене областью и цу границ Австрию, цу Австрийцы, цу нехте ахиллеш. Ихил Гитлеру дючдек, что тысячелетний рейх, эзер шодолша, рейх или есть великий рейх. И он хилла, Рим хилла иш тысячелетний. И Рим цуэриллан хилла цу пранахш. Ахера шаш иштхил дизал, лига легансер, وي كوكازي ادلويس بوشا ديسانت قيسان سار اني اسكالي доказательства тигацани зага та кушиню граал ош юкта движение та чур химол свак молш вино молш та кушиню та сак дукис да но су хагиета ей бу ist легак ей и не просто граал, а муархил печать. Тал дюйна. Согу алгерт, вач орги история, шир история олшу. Дукуч дага вай история шею бошал. Но из-за церью, цер развитие нюис. Und als вай дабана шадул ам шавик нохчица хиллатик. Таю чигатик цам передовой отряд хилла, видимо, темлой. И религиозный, политический, грамотный нахилла. И они закладывали города, что пассанашку днем чуашаш, дакачкача, цара цари муюль шхилла, ну шей дели шей цакайли хилля, я цара сони мухил, ну цан эго цигда был юль шхилла цари государство. Ишт Скандинавии кача уж, куз Европе кача уж, Германии, Риме, Италии, короче Турции олмехте, ишт иметк жалицен цар. Ас исем дүйц. Отцалыч, ора, бурболш, орамболш, менталитет на дуй. И лач вей датчун, что вей дуе татволча, самага дуе, что лач падак ерти. Цада я танига хулат дуй. Вей ичкери, та современный мир, ду вей таган дол, вей ичкери, вей төшю, вей шаю претензии, рэскшю, рэски эшенчуте, рэски вей должен был. Дуй современные международные правила, цены, нисла дулеч, вей компенсация, шелиш буш. وين غدا ديش بوش مسو او وي اتسونا وي قيتشا وي تشوغا بوبو شو تشوغا ترقلوش مسارتس ديغردوش قام دروي تا هينز وين دولاش كودو هينز وين دينا كودو نوخشي تشوا وين دينا حالا والجوار وروي تو جوار غوندا ишти политический центр и варвай цунгуа лидер волш массана визавиш мшавик ваки вешцуна цунгуанда даитан вай нохчи он рибар и темлой отряд передовой. И мы свое государство создавали. Вай почал даватеш дорой. И вай почал даватен чултеха и самый ниси, и самый справедливый. Дал мабоби, вай хватир маяц, и вай мяш шватич. Не разк шватич, не турк шватич, не американ шватич, вай шватич. Типа, вай дольш, главный цыган. Марионетка шлёч. А цу американчи ящик, из римский, и вай цу Риме дая ханил культуру царь ящик. Царь, ца померца, юха культура, хамашуна, ца просто хотхун проблема уч, трайшейн выгодно дол эвошен цана. Копяк луч я без давайте я ноколуца я шейца по-человечески духцуна халдар хинц Америк ну лидер дуцас в отношении нас еще вейх та тергался деш что положение цер und als Россия атомная бомба и Россия хира квиршевига ist umdo tunnel atuna wa ketchani wa tana yuqi uzirdat وين هنت كاتشا شا استع провокация شوكر но и провокации وين خيان شو تعتير دهم دات абсолютно اي وين خيان уже وين شو دغياتش بقيت ايش ايرانيات وان باقن شابج غوشالتتن تاهنت عربوي بوي تركوي بوي بيرش بوي ايرانش بوي موشا ويتحني تا يوق تاعت يوق из دغوك دات ايش وي دويش просто полностью качдеш цэт иттан бат Я хитца бац, я 44 год я бац. Я цулхала бац. Уж гаск сцене брат еш больш. Уж царя будешь, царь брат еш будешь, царь вежри будешь. Шуайц бац. Тут вай хуман вай еш бу. А вай дин
Юлия ша провокация шхилюхинц. Америкиан вай киетам был шушуни Америк. Вай бокуду изначально Рима илланел, хурич илланел, и Рима, цу Риму бокшдол хум ю Америки дехан. Цан мехтахилля идея юис. Массанаш дакигани нах. И потом ее развивали. И самый успешный, шадол дыни цути дуэршду демократии бог. Иду. Демократия, власть народа. Шинтайпан, ну, кудынян чуа, айдал. Где я монархии юис под разным видом. Король луктига, я динс идуичтала, султан уиз, я аятала уиз, я шах уиз, я падишах уиз. Гайским атла альча, я кест матла альча. Это гайским кест бац, гайский сатанищбу. Кест матла альча, там короли, цари, там ишт движение ютига, хульшик, дворянство. Но цансагя юис, юши бери, даклуши, айдал. Узурпация власти и диктатура юис. Отсон духал хилла и хурича хилла иш урарту багаш. И римленш хилла цугайна хилбол. Шабеш отсон хилла из. Кидишо, и вайя изю понимание. Костяк, изю. Ах, один цка Муса пайгамбар хилла, угар держан дол дин цугайна. Юга Иса пайгамбар хилла, тоже держан из вайя. Тат беш керст хилла, инца бисан болш бубац бич керст. يوتولت يا بوسا بدينتي ياتسا بوسا بدينتي ياتشخنا وين مجي تمجي حي سوي بوسا بدين يمكش خلا وين قارق ملا يستخلا وينو مولش خلا تاجوه يوينو يوروبي دي نش تو كوكازير دي اندو بو يوينو تو ينج تو عقيق ديش خلي يوينو короче штата система нуктига дицаря билгал يعني отвечаю но يوينو مولش خلا قشدات магин خلا запретят بوسا بدينا запретить дина خوغل شيء على تمك وين نوخش عيدلا وينو وين إمكش دو تميل يعني إذا أتكزات دينا وين شيء على إذا تسلعت سوى نو كروتش وين نوخش عادة دوخش دول وين نوخش قرقي شير ديلير حدوخش دول وين قام وين غلقش وين موت يلسمانير حدوخش دول не побоюсь этого слова والله сунах тиш вулвел қич маусо цумна цундел дүйч мадо та текүши цен цахиетек дүйч маватсо со галвалла со харцола дал геш дуэлксо така иш бусалдинти ятсой и бусалдинти ятсой деш така и бусалдина вот ха вой адача но цахиллакис радикально хот цахилчане махила ви магита нохчи уиш цахилла вот тюрьмаш цахилла нохчи представьте, цуген дюнда цахилла шунвай тюрьмаш. Детский дом цахиллавай, дом престарелых цахиллавай. Представить? Делаешь? Масса надуис, вай гадатис. Это что? Борз хилла главненок. Риме не дель хилла борз. Просто это как бы воинский символ хиллаки. Леч хилла из леш хена скулица деш, цизаца циш, леш хиллайс. Ну, шил он чуна леча хиллайс, свободный хиллайс, харлушца, жал приручить, далва борс целу приручить. Ан агошта, и символ хилла, воинши, темлощи символ, а шадол камой воинш хилла. Не 300 лет той России туан беш был, а 4, 5, 6, 10 тысяч лет темлой хилла. Понимаете? 4-5 тысяч лет темлой хилла. Ассирийч, туамбуа, 3,5 тысячи, 3 тысячи лет назад. Хоэзер шухал, ассирийч, туамбеш, точно гиллашун. Цул халга, Митания бошил государство, 1300 лет до нашей эры. 1300 лет, это 3300 лет назад. Цугайна лечь из Юрина и Митания. Цу перш Юрина шун, хинц бол перш буй, царь Юрин юшунис. Хинц вайн хударяч бугай юшуниш. ويا تشيش ثاني تعشدو تبيش ثاني تو إيرانش ثاني تعدو ألغيش دوتشا وين كيتش من مولنش بوشون إي سالع ميجي يبوش ويك إذا تو إيراني ويتش حووش ثان ليلش لك تسير هو بقويو خايشون تو آيات الله ويرخون آيات الله سو هيت سوات أحكي شوك تو همان كي جاشا إزو جات ديشا تو آيات الله يعني مارغبو داخل باي حلق تاتي يشو تسير أجزميت الدين خيدوك دائما نتبوتا نتسخلق واي هر دنيا قوالانش دون دا إبوت قوش مات بولا خوشدو إتحمات بولا خوشدو ما قوش مات بولا خوشدو
звездочетч, ца Муса пайгамбар валли дүйнда, дейли салам болчун. И валли дүйнда звездочетч болш, бут гучмац бола, мал гучмац бола, я шадига изучать деш, нахмагили, дүйнянчуа. А вайн тыган современный шайол, интернет шайол шайна. Представляете, мелч аудалхи цунаган вай. Они нам говорят, марха мал бухт гучца балла инс лоч, that's why хунадинек, that's why all. А, например, Иране ашволчуна, марх шхульцун бухт цаго. А Кавказе аштол вайн, например, иго. А вайн су ивалал, сун марх дайолал хижвиз. А теперь оказывается, цу верховный аят талается, американ швинул. Цуна бакою, теперь динц бакою, марги бухт дахилба. حاج تسوي شغل حاجدر إز داخل ده период назад регулировать-то. خيدي شو هين زوي عامير تخبشي شي تدوجيني شو نيوخشيش نوي إذا половина шиизми половина сунизми تاش تهم دو تاش تا между تا движению. خيدي شو وين تعليل يشتك هم ديت والبلش حتى ألش كانش تعبلش تار إيدو حديلا ولو هنا دنجو أسيت دعوشك وجاي وين كيتشش دوشون سالس هم بيش نابوشون خباشيش بوي هنا عدنش بوي إيش إن سنيتش باتش شيتش باتش سيوق عايش تا دوجينيو إيه شو إيش بوا أنت عبيش أتصنع وقيت ديز نخشة ويش دو الدنيا نشوحها تصنوي خزلي يرجش ليل ويوري داي وي باي حلق داي باي شوار حلق داي غير شو إيش تمدو وين قدنيا نشوح تصاهم خير ميدات وي إيش دا قدنيا نشوح تصداوات ديلوتك потому دالا وي قدنيا نشوح ميلدو هردوني لوتي تردو صحيح ولا ما مواتلش سبب الله تهم دا تيش ولا شو потому что изучать да ол велже о дохком дуар роя леченом ждуаш ош роя леченом жду никогда в жизни ночи вин хилвац ночи темшбеш ночи вича из махкарох шхила и угар дох хилла цундер я цундер дельч вича уиш хилла мацу но и принцип талиона олшта хомдук студент олш первый курс амин идесис чо дакчу из нирсуни та чо та родной хитар ксунис дат тулти аязин закон хилла и принцип талиона вавилония хилла мацунис цига тук хилла тулти аязин цааш тук хилла тулти аязин закон хилла бхаг бахкан чуна бхаг бах küg дахкан чун küg дах вин чуна вие принцип талиона бог дуис извой бог чир бога принцип талиона ду кровная месть бог дат кровная месть бога окей главное же не худуцин ма амух китсуна мадуй так вот раскимат ла кровная месть бога я запада кровная месть бога аш шун тазидич давиан ас санен тазидич на та вич дelt има каш дойле as идичрена хаберкан сачуамелве гвич цуна ол кровная месть несправедливость а месть бикам бешуис чирвич вати бикам бешуис но причем бикам несоразмерно динчун дехала алсам духдеш и никогда хилдат ночи видишь вайн иш терминш подменять еш использовать еш дуй видишь джихад бог дунья чуха хардин дунья бусал бдар бог ду قيتم иш قيتم нилланду видишь а вай дагат сахилла никогда в жизни ал та орва иш люкс Иерусалим будет наш бог еш люкс но и цу люксол еш шун шинахи ан хидат шун люк шин я зайн давай аллах алла цу талиq ишт использовать хинца шун хагуш бол блогер ша цац активный вай активно лил гач берша ишт использовать беш со су вариант использовать махул иш тумду надо разбираться со все орги глубоко шедек амуди что никогда ночь иш тагансана غاسقشتا بويلا يقيش قومتا بويلا دحل بويل شيخ ام واحتا ديش خلق ديش خيل دات تغن بويل بريداتلش بوي
كدير واري داود واري ألا أدين واري دقو بقش وين بيتا شون بويش ناخ بويش إس إيرس خانو بوش وتا سو بروستا تاك لكش عيش ناخ بيان لكش كناتي البينيسكي كناتي تاني غاز قيتوشي بيأج и ногчи уэльш соцатиш ногчи уэльш потому что ногчи чим дылурдулшум дати газкшан халгар просто так سيري دعبغيت قري وشنيك شبوي اش بيا بيا سير باسبورت ساني سيري دعبغيت اش تيجا ايجي لي قالت وليلش никогда хил дат وين يهم يقي دهقن وين سو نوخشي وقال ستيش انا نوخشي چون دلوردوشم داتسس شي قومانت يا مشجي چون حجوشو مشجي چون يوخي ولا تسوشي لوشو شيكابياك بانيا ادم خلق دره اسخيل دات اتسو ويتس اندل ديز يوم تقا ديت دات ديزوي и навеки вечные, запомни, дизвой, навеки, во историю, к сожалению, что вот, да, вот от ступеньки, что ала долж. Охолти и нахванюк, ахилар макачи, вой, исан был нахванюк, ахилар де. И нах цахиляри, вой, охолти, кочер, децер, да удо бош, я переступил через чеченскость бош. Цун цахилля цун чуах чеченскость, цун дельди на цуи, про переступить. Цун переступил, цун ха ногчи общество юка вехш мауиз, но цун гах цахилля истержин, хал елсманир, делир, Израия, долхум цун цахилля, цун дел дуцу и дючтек. Hele zo, weet zo boos, boos, nachtboos лишвек. Духом дуар дич, вежери. Ненц, например, хнахакча, инц современных хнахакча, айж хул мж, айж. А на самом деле, чистый хаяк, хнаю лили шо, хал Мухаммад Пайгамбар дели рисалам, инц узамна лили нот. Хнахакча, рижи хул шхилла. Хилла цухена. Инах буй, инах нохчи, це олвей целя. Пранахи целя. Уж рыжий хилла. 2000, 3000, 4000 лет назад ди эзер шуал, ко эзер ах эзер шуал. Ихна лилин меткшбу. Хун лили ашхилла. Простой нах, тига ашбол нах. Оц пранах шбуй царях тарбал герч. Рыжий ашхил царь мещи изи. Рыжий воин школ шхилла царя, рыжий воины, короче. Уж хабош хайна. دوك إقواوش خل شاوي قط على خيرش نيسوان خلاش جستوكي تخلاش مسو أو دال بوشن تخلاش أبتوم وجه محمد بيامر وزامنا وجه مجايش إخنا مجينا تسناغ ترخل بول خليت إشت يشون وي إستوري هرم دوق قوك يجود يش دوق قوة إستوري شو تعبوا بيش دوق إستوري شخلا ويقود تعبوا بيش هرديتشم قاچالور яц отдельно передачи швальвиз. Но хинца, вай теман ты таганлеш, ден хакочквай. Чавига маш вовель, друзья, всех приветствую. Хинц би даду луш цахилч, дамац дуэрзер ду из бог, дуэрзер ду тес. Бог свига, мага алязинчу, мага юркник, мага. O Alex Langres, gente, que é o mais forte, jiri. Tak, sober die, reiske nach Chubach, dat. Reiske misge. Als in nog Duitsche nog hier nog maar Britisch. Nog wat amini, nog wat trait, ja, shit, anamu, nog Britisch. Zijn nog do in Duits. So jukti utsundele olser. So busalba utsundele olser. Потому что шеки эл хум доцделе, so за белойна nog чуть дог дахка as Duitsчуна. Иш Duits доцер. Но чога собер долш хлебо инах. So хил ажрус сүйт баридиш. Иш чодат собер. Но надо стремиться к совершенству, нет предела. Со ночью бо маш вогел ночью. Цундела и война хадис и хумш. Видишь, и война отсюда киет дис. А хинца мац дадуерзер ду богар. Хер дамац дуерзер ду дел шеучун цахар мац дуерзер ду. Но сон цаумха ночью цакицха сон. Ши лечхена тулам козлахчунга болш. Вой цана юк и вой уз да хоуш бушун. Als dan nou Duits doe is,
ويتويق الديجرياتش ديجان وقاش درياتش خلك درياتش تو غاسك شلج اوغا وين يقع نوخش بوخش ليلش بول غاسك شن بوخ بلاش بوي تسار لا угорач ويا خلك ده قاش ده потому что жопа цердел дизерду إخاء تسان إيش وي داي أدو خلك ديش خلك ديش وين مهتن وين например мухила история например урарту хилла тига перш бехкан перш Ирана и перш сагали несколько масит тайпан буш курч буш перш буш разные буквы إيش حابهكان سارة حياكن مت أرمينيا أتتيلن سار تمهتجين أرميانسكا نغوري أتتيلن دقنيات أتتيلن حلقة تخلص أحكا سارة شيء أوش خلص شيء بوع يسني تكنولوجياش رزويتي كنا سار شويش خلا غالنش يشغلك أرشيت لا شولي يلديش خلا تملو خليش لا ديليش خل سار أرشيتلني سيستم يشغل تسارت أخسراز وأسمعت любой дайну тиолш хилла милуха дайну тиолш хилла та короче сразу беркати ёлш беркати ехуш хилла ибет так инаха тюрк курч бу дуко букуштат цара шею ош хинс например Иерусалима жукти бутига цараш аш нур по ямари қок антхилла цараш аш шолах кенту бо симбо шол арбои жукти цу симма хабоил бу яс яфиат бош вега воқавегу яфиат вай ду цут яхина цу яфиат ду угар джимче да хозла ченце хам хилла үше ифи опир цу агурнах бу хал пирамидч там туда-сюда يول Египет и Эфиопия цуагуил направление يستات إيش تيجر خلا но تيجا شيء عاش ناخلا но تير حكمش بوش تير بتشالش يوخش بيش بوش понимаете إيش система شنر ده أك ويا دادا ديش تو قدنيا نشور زلوما دوي دنيا نشوا أو دنيا نشوا تا بيوغليو تا ديل ماستر ديل ماستر شو دادا ديش قدنيا نشور أو دادا غا تا تدي شوم دات ديك كيف كايا قنويخ ويج أو جد دادا غا غيرتن 44 года практически 44-57 خاتشوز ويخلق دين ويمخكر دغن ويمخ شي غاسق تيرشتي قن واخويشن إزدنا مسنا إيروساليم إزدنا أرمينيا إزدنا شيء تيرشتوخ شنو شيء ندوخوم ديسن شي موبول أخ هنسا إيرانيا ديك ديس إيرانيا هنسا توام دعبولغا أمريكان جوبوير بو أتسخيتسون مم نشيات تريو تسار شيء ميلا يوق أخرجا يوق دير بوردو تسار تأخ موش تيسقوزا تيراك تشوليريو يتيراكش هيتس جيشون as حال دايلانش ستريميا تو أمريكا قوال قنواتها يرسلي دونيشيش زنيمات ده пока سوول شو تيسالات يوم داشق تدالت أزيالش совпадение خلمي глава антитеррористического центра Джой Кент, what is it? Издавал Болар, Трампир. Он знает очень много. Цуюк хилуи шуис, антитеррористический глава вала, цун шайда гадиш мадуис, давал. Цуюк абюгалиу. Угара бюр сун, дуням ча сам бюр злоега суна и Кремль и Лубянки хит и ВСБ. Цучурдю ише йол бюрал даюч. Жукти вей сенна хиздеш самис кам душан. Дare шей humanitir цаболш, ишт армянш цаболшан, ишт курч цаболшан, ишт хизяш бушан, и армлой хизбинашан. Армлоям ишт чова цахизина, и курч хизбинашан, ишт чова. И жукти хизина, вей сен. وليش نوق بيغمري تحي لريش بولر بيش حبوش بول ناخ ملجو حيزيش بول تأخكن سيكن سو إنسترومنت خلقت يعني كرويت قوة إنت كديرو
نتنياهو سوي نتنياهو شيء يجيك عم خلق دي اج اشادك خلق دي دو شو الخيت سون اكدير وسن ايش سكخيت سون نتنياهو просто وين سن اشتا بيغل تامت واخا ان واتس تسديلا وين هرويشو وقعنا شيء تاع بقول باتريوت تاع ومت موش تخيلو هو باتريوت عن خينا يو تاع نومن تاع لات كاريرزين قيخل تاع قيقنا خرمين نو سو هو الغيرت ويا ويا تانا هما نيوقي واش تسوز دويتي وي تول دوشن وي تولن باكنش دوشن ليدي شو ويغا داجا هيتس أمريكا تستوان بابيز إسرائيل تستوان بابيز أذربيجان تستوان بابيز أرمينيا تستوان بابيز الناخ بيلور بوشن بيل بالكيتش بالعش بوشن ويهرد ديز وجد ديز خالش إيش بروكاتش بوشن يا خاخو إيش ليش بروكاتش بوش يا تو بروكاتش ولياني كلا قاتش تسالو دي وزدي استيش تسالي ليش بوشنش هرو إيش تحجويش وات تتوشكي أوتوماتيك حجويش وات وين ده على يشو برنامج وش يقودني أنشوا يشو برنامج يوق مزايكيو ينيشون مزايك يوق ديلن صورت إيش مزايك شو استقلتك شو كجي صنع سستاوي يوقس تكوت هو رنين شيشي مزايك دا يل دخيت برنامج أوبشي غوش أتواج إكرتين ندعش حقو إكرتين تكوت إكرتين سو جوش دو может быть цац но у нас до конца قيادات может быть цац من قلوا الخلامك نصون общем картин غوكسون إشت أت كرتين تاعها تا واخير هر كوادراتيك سنيسو هر ثريتو صوص أو بوسون أو ديكها عباعة تساتو تنا حوندين إستوري حجران دنيا مشعدل تغنلير حولي حجران مصوهمان دوستن نيستن أهم تديشت أخبيت هاون حي مزايك نو خوبوغ سين يشوا هر بوغ سين بيشبو عايش أو نيس ديش خلي خيط ميكون но в общем غوشاتو يا может بيغلن زلون إبليسن تبوبش شيطان تبوبش خلمك شو سير برنامج داوش خلمك شو سندي لوج أو أكورات نخل ديز تأملو خلا ديز تأملو تخيل ويشات أتصل إذا شكاوي تأملو خل دولا ويتسونا دادول يشات добро должно быть с кулаками остаться أكيد سنق вот إيش تخل ديش توي но عودل خل ديش دات نيت بات سويجا تاويك إزجدو ويتغنا خلك دغيات شا دقو ناخبو دنيا شا دقو بيغل زلوي دنيا شا أخوي أتنا قيت ديز أتنا وقيتي ويوقي تسوز دوي هنت أتستمان يوقي هنت وز إيراني عبول بل تمان يوقي شو ويتولن باق نشم 100% طولن باق نشم ويتوقي تسوز دايش чане يدي شو وين независимость лой هر лой وج лой бос هم دول душун قال но только на религиозной хирдуис представьте шевега мусульман да халу ходинем чу шевега мусульман террорист бош дюч ашпор шеве шел исламофобия шел фашисты а потом нам скажут что да из элер степашиной ельциной симпатичные бородачи бар чабан махи карамахи вахабистский унадинак шариатский юрт того тетель это же смешно было ху юрта ху лемнешка ху свободный ху дин лидер дерцер ху ног алу ирер цер даже дахият чуш يتسار هو распространится дирдер дин вай республик майор мершая раски арабо лач югинер полностью только но мерш мадер хабах вай махка бахча мамолриш беженчтан хабах вахойшчан симпатичный бородачи бар Ельцину Степашину бар так работает свобода вероисповедания в России типа динлил дойчеш султя хухелер дицмадалити вай нохче уграти гоут бизбош басай وحلقات باك زكاي ورشون استاي كوترتر تش سيو واسباكا اس ديتشن كوترتر تخبش ورشون شابك حلقو تعدا ديز داغستاني تلت ديز تا توب كويسن واترش بيروتاميا هرس وسو ميچرويرسو موسكو سانكت بيتربورغي سو цавиан шхена табы ху кылмыжваш цонган тикаччыл мыжваш вайгыта цанах هربيل وقال ويش حايشتا وشتا تاتسك هوليل دكروشو وي هنا نجحد ديز دقيستا هيوق شوي قاعد ديش توي بوش يشاوي دين وشن يشاوي تان غاسقشن تبغى بيشوشن
открыто уже, буйхуш. Открыто, шейдага скрыто, вейн буйхуш. Видишь что? Ишь дешду и хум. Ишь дешду и завести дичане, таду личане, а там уже поедет. Дуй. Зундела, вейн иш провокацица юч, вейн аяц олш хасредукшун, вейн ушага, вейн признание ушаг. Нас, но надо, чтобы нас признавали. Твам би Бог датсис. Твам би Бог датс. Вейдин дис дишту. Рил Бог датси. Твам темло хилер тадел Бог датс. Темло е цахил чваишац каждый ночь вот темло. Эзер шашка. Ночь чун ти ход мегер датс. Ночь ви мегер датс. Ночь чун сити ход мегер датс. Иди шо. Хореск штуаца. Хореск штула хо ночь ват. Horesc schon wachwel oder echt na milliardel schon wachwel oder we mo ach doch Schweizer wer Schweizerism aber شي problem شي شلي شوري ol ach doch schon ich beib kan ti hox nachbusch ach doch schon ach doch schon mal lil schon ja du is in nochka hillum datsis nochka doch schon datsis is een nigramat ne Duits dol naam Duits dus. She giet ach dacht she doing the lerit et to boch ambitie shuls. Школа адешен боч бол. На буй школа ши класс якыз бол. Цер Duits умш. Ага, ach дат. Миллиард дат. Вахлуш вала хасуем на вахла, миллиард на вахла. Все уже ночи ват. Вахлуш ват ночи. Предатель ват ночи. Я мартхул шват. Тем более, айн шоз геноцидина, куз дёс прёс геноцидина, фашистский Россиин вахол, кира цаджимма докхел мадизи, вот это его вещь вацкис, раскшани вахлушвала, раскшани мотбячвала. Сюек бот саму раскшани мотбячву и сюек связи валвол. Сюек бот су хаму раскшани украин. Какая раски, причем здесь? Ша раскша, ФСБ, мотбячвур, حمو غاس شنو قاعين بوتسو ارشا غاس شنو قاعين ووتشسن يا سوفيتسكي سويوز عوين ووتشسن قميل ديشو غاس قي قام داتسو دويتس غاس قي ديكا بو تايب بو ويوتس غا سيستيم يو غاس قي فاز باي سيستيم يو ويوتس اتسنا قيت ديزوي وجري يجري اتسنا وقيتي وي ايش وتصحدا واحد قدنيانشوا وي برت بوي وي قيتم بوي وي اورم بوي وي ايش وتصحدا وات هررس دوغت اندي چاني دادك چاني بيغلي اخچي بوخچي گاموي حاغي جدا ديز ويش دات نوچي چونگا دوخش داتس نوچي يلسمانير بخكنش نير داتس يخيليش ياتس يدي شو ايش تخيليش ياتس يخيرا داتس إيويتس أندللت ويحال خيتلور دات إيويتس أنلوي إيهم وي دادوخ ويجر وي غوشن ويجري خلي سويك تانجوكتي جو إلر موسكوا أدوكات وريس تو إلر شلو بوي غيلق أشيت غيلق شليل ديش مسارتsa وي نوخشي غيلق ماليل دوي وي چواليل ديش تيرتس بولش شتات تازوي تازويش دموتسان تادلتشي تابوستي تاوم شدوتوي وي تاك إيدا دوش غيلق دوش خزر وي سيدي قودلت وي تاوم دللت وين إتى قودت وش إشتغل قاتي قيدن شو ده ويل داولت داود نوتشي قرصلوش سو بار سويك شيء دوم خزدق شو نوتشي تاهم هو دوش روشن دويقش شيء جوكشي دات روشن داي إديك خيتسون تري جوكشي بارتسو او شاش تدوي شاش روشن بو اش دوي از بو تخصوت دالي نتغن от غاسقش سون هنسن قيتم باتس تسوخينا نسون غاسقش دالين دويس Еще уже добавили еще нюкир, все уже ночи бац, ночи мот сербица 50 бера дин шейдага замкшин ахойш берш бала ночи бац, ночи цид андешвик, ночи вышвик и ночи вац. Is дел борчун те вацис. Дел елсманир де этан гилки моти бючвик вацис. Видишь, ахчна вахвеллес. أخشنا وقولا لدنا هم قيرة وين بيتات وين تعوما ديشم سميك شايوشي أبستيات استوولتنا شايوسا قوات لالوردو شتالي رشتك وكيزغنا عبو لالوردو شتالي رشتك تير كروش نو أخشنا وقا ولي لغوي
Вот отсюн чего бельбех буса арчина дештик. Это ночи хулил датсис. Иштум дошон, хенц ац Ираня булбел, то ама дох питан дарьяч бу нах, роуша латит ряч бу. Шаберш все против всех латит ряч бу. Ши леч козлачун, пойтхул. Цундела вай цуюкица уздойч. Вай лиета целюйтич, цаняга. Лиет эрволшве, гуй сразу дахалаш и провокатор ушун. Я умышленно уиз шагулил дохуш. Я шагулил доцауш, саму пропаганчу илан. Вайн уже кечбеш, хабашичи, мабашичи, цауне один шичи, боша, ца диншлюча, ца нахбушун кечбеш. Иза вайн специально, вай управлять деш, вайн сагат деш бацуш. Иш вайн сагат деш бац, ца на аш нашлуш, образование луш, ца нго деш, лат деш мабуй и нах. Ich وين سقطتش بالارا تسار وين جورناليست بير برشون يوريست بير برشون تسار وين شابول уж был дрон шеш был техник шеш был инах бир برشون обучать технический момент чуй компьютер шамеш وين سقطتش وين цанах балари дуй а хош молнаш обучать беш бу молнаш был хош он дует وين да онал да был представь даже وين сказка шадуч управлять да нами иду кар дучтек أتوناخ قيت ديزوي ويجري أتوناخ قيت ديزوي ويسبولزوت داش ويقوز تشوغا نيتسبو ويقوز ليرنبو ويوش وينوخشت على لهتشاني تا نفاشيزم تسيوج радикализм تسيوج крайний форм تسيوج إشتا دويتر دوشون وي террорист دو إسلاميش دو ملچو أسي دويتش أسونا بوخشون تسير террорист دو радикалу هوني عدنغو но إذا دويتر دو تسير شيكابيك تاع ويش تاع بوسر ديشوات تاع رؤيتش نو ويقوزا خلي جرمانيا خلي لوي فرنسا خلي لوي انجليا خلي استريا خلي شويتسيا خلي دوكو قور بس انا دوكوي شاش долча давахте амие дронч собирайте амие за этим будущее шун любой армии да данисёшун дронч амдишей берш تدغي техническое образование шаитит юрист шхилит шай орма шубуха шай корин хуюха وين отца قدرين شو صداهم داتشون وين نوخشلت يا وي لهچانه ديغه целелш радикалусо исламистусо сига целелш атеист вообще ночи хулила дат قيدشو ديلي السمانير موتي غلقي ازرششك حيوشو كولتور атеисту богу خميلدو ها داق أزبويلنا أبويش دايلومش إيش دات دايلومش واويش دات هم تسخوش نابويش دات يتسخ وغبيش ببوش ليلوش دات يوم وغبيش تل كروش دوش تغيلا إنسو أتيستل خلبوش إيش ليلوش إيه شو إيو إستوري زلتايا سيريدين عبد الخالم سدولايا بور سو إسلامسكي إنستитут дюшвой туам бул были 94 года قبتا подготовительный курс юх сан кабатайт он был декабря был беларис 26 ноября чубех уже таилер то сашин кабата дишер уже ступит Абдулхалим Садулай вортха высший математик преподаватель вор мачухсой ну, разные ярцу предмет, что есть высший математик, яртон, экономический, исламский экономический институт терис. Так, цу олш, так дооксон, чо олар, чо хитам болш, кантуар Абдулхалим Садулай. Цу олар бусалба золотая середина. И войнохч чо доокш до олар цу. Из золотая середина. И бедать массуман тавай золотой середин, хули. Дия, правый, лево, цел жук, авай хули. Ше, дега идеально хиду. Вайлкша, ше, дега душ мадуай. Гордиться док, пуна, вайлкш, хайшчена. Они восхищаются, вайлкш цены. Они нас ожидают дийцан террорист, буй страшный, буй леч, буй ряде деш, буй. А потом, когда общаются, цец волкуш, и они даже наглеть начинают. А ваха воллалши мехти дать, потому что он не понимает, он арам сохкуиш, свет зылкшите, целый рылкш мацарата. И что он душон. И что он до أصلاً صحا تسني بوخ تي قاچي مهتسون
سو حقيقة جبرلو سو قاش مش موسو ويقرجي историн таджимал расследование яра это мой конек. Сажо су до суман тяхки улвелштат азарт китсон сахун кигда улвелштат са расследование улвелш. О интересно ульсон. Свег напцел, свег я умцел. والله вот модусь. Чо حلت ده желание урксан тавш су цааны гвистхила я цаава короче сайста фанатично ты версо цуман критично оценивать деш айсен хатарш деш хар иштар ане ишт садохар хар ишт дубо айс и айс су кертол хума مسو اغو zum критикиос ишт хилж вишт хилж оле ist sagt echt wert gesagt no soon dann so echt ja umstaat na wadilla umstu as düşe немецкий ወይ нохчи европейский qibol учёныша историк wadilla umdu as дүйцек просто искусственный интеллект уж ахтуч о ахту искусственный интеллект фсб закачивает я шишом программ я духомш просто и гуч модель хайшон хаусиш мел дохкундор мел дох делира تا سيجنال يور وقرج أوه خلك ديش خلاش تسوغينا قو إزر شوال أسريج بو أسريج يغتولت أحد سهر ثاني إيرانش بو إيران يزيجني بلميناش شايل إستوري ونشتورجتي نتسار شو شايل بيش باي أنسار تاتي أسيميليروات بين ساش تا دوجين خلسي но цер шаш он беш бол массу шай духал вол полководити це шаш ханст он беш адек даяз деш хилк цер вой хилк деш хилк цер даяз деш хилк цер шайда га вой хилк деш сохранить нак церис шайга на 1000 лет вперед така вой гаск қобай шухан соу ханю вой хилк то история гаск сан вайн тяха бюгалилини история ويغيرتني تا داوات إخشى دلو منشتجا إمام شمال سليلينز تركوي بو إليلينش إمام شمال ليلينك سو уверен تير герой وي تركوشي и إمام شمال تانتي بابشور он уничтожал нашу вой нохчил дадохш хиллацу ей буги нага нохчи бай нага и إمام шамалу از наш хламти وان ей буги наг тапташ мугари шай уничтожит яш تيجر ناخ دو حلبول غوشن لتالي نوخشي بوشون تيج بانش إمام شمالي تملو خلش نعبو أنت على ليش بش نهارجا إمام شمال وين خلاص وين شتاب خلا أهرا политический центр خلا и نوخشي от политический شيء قارجي شيء أورمت لدوش خلا تار уничтожить ديش خلا دادق ديش خلا إيه دباق ديش خلا потому что ديت غوشا قيت تشوا تابجن شو دينا قيق بول دوق بيج يوق بوق يغلي شاب تخلت إيه هور تايب نيخلا إيهش نهارا غوشا قيت شوي تا ميخكل وش ميتكل تيجا بوق يغلي إيش уничтожить ده تار إيش غاس уничтожать ده هو إستوري تار سن уничтожать ده تحمو ياتسو إستوري نو حجر بكا حجر ده نو الدوري من الناس ما раскопки ешхила, дьякона убош, вот чего известно, рэски, дуня ничего признанный рэски историкуис. Полностью под ноль истории, дайохш, байшера рэски, шахеган, от дьякона все, войду алилш мацагилис, а кэра уничтожать, яшек современный историк, или цухейна йол истории. 300 лет, 100 лет, 200 лет, شبعيش وقبايش عالدولمش уничтожать تبترشي قدقي ألسما دقا ودين غيردو تسار уничтожать شاين ناغوش موسكوا إنسا تير أرخيف شعيل غيردويس تاتس دولم أز ديكا نوسا قو إزر شحال خيل دولم كير دول ويليس أرميانش شاي يبوخش خلي إستوري تاتسو дьякона киегеша доказательств что Советский Союз мощное государство или тяга конкретно рицхил тяга возможность хил татсу марка та нохчи висенцахил раскопки все время же исторический археологический институт шошмай Советский Союз хиллаю инсам даяли зажигание так в итоге هر истории уничтожать яш отцал قهويك жгасقي خلا 300 شرا قا باي شرا قا ازر شو حال ديغا
Diakonos, da وادي هوش بابوش ألا. إيش قلت ذاك يا شتخي ليس. Просто от армянч дюцег нис дудаться армянский ученыш дух бадек Алла иза чуа бог дух беркарду шадек армянч қайл даққа цағиртан гуч духу армянч хилла но цацбеш шайн дерз дарерца ничестный наша хилла. Но от диаконоса и қа эзер шуал хиллага шумерш цул хал ди эзер шуал хиллага шумерш дол хана хурич бугош буаш Алла. خوش هیچ دکایل داپیش باشه. اتشیکا کازویت قی ازر شحالیو دی ازر شحالیو استوری اخ شاید راست قیچوا گوچی اخکن. آنیم چه اخکن چه گوچ. ایشوس ترس که رسی نیم چه خیلی گه تر ایزو چه اتیش اون شش میلش دو میچردو. گیتلر تون دیر کوکازی وانلیلا. گیتلر تون دیلا اتوی کوکازیره اینخه تر کیتای دقیق خیلی. Hinschap poines. I Zigaboriten Hitlerusche nach und als zer da ja nicht ist ani святоица священница лошила и карюне анчулт я хона тысячу лет империи еще типа дели дуис zum дела ist duis ich eli wega hinza yolshu edеш ночи и hor ночи у is ca святой граль is Tepter dat is mugar dat yey bat hor nochchi u is nochchi jungo lilesh bol motti tsin gilqi du is они это не поняли я это понимаю но конечно знание шхла есть знание что мы цитей про знание что просто хилер мы цитей иштумду эдишо иштумду арва хадиз. Так, за Натаняху стоит секта Хабад. Да, Аслабек, и Бахду. Ичкерия воевала за свободу на демократических условиях. А что это религиозная война чеченцев? А эту религиозную войну чеченцы подкинул Кремль. Да, совершенно верно. Эд, салам всем свободным людям, салам, брат. Салам, Эд, шалом, дорогой брат. Приветствую тебя. Самый главный нога, агностик алать дийцам бо. Агностик атеист богук, дейлах ша цатиш бог швегук. Шин хагуштол хумна би цатиш ша богук агностик. Шин хагуштол хумна би цагубо. И все, тот и чуюшел, кибачк шин гуш яца, значит чуюш яцкис. Квертацун кибачк кэцун цакета кибачк, потому что цун и цагина. И бог агностикш. إذا شيء صناع بوتات بيش يغز بو بوتات بيش تلبل بو تات بيش ريالنا ديزارينتيروت بين بو نو نوتش دوش دات وين تغن نويزات بين دول هم ويتا فاشيشتشي ها اشتوي ويزي وشتوي ويزي كوبان يعدك دات إز دك دي أنشا ويا نوتش كوبانسكي كولتوريو до урарту до метание бошего государства, цулхалга кубанский культуру ошхила, инзва Кубань олк, кавказцы, краснодарский край, кубанские казаки, кубанские казаки, шбабат, илабат, хотя украинч древнейших амдушун, ишт корги ширх амдушун украинч, ну видишь, и тысячи лет истории уже украинч бушун, ну от кубанской культура, инзва Сирии дагитарк. Инсуэлелас просто как обвинять вируацис, просто вам на размышление информация. Ой, куза хала гулдой. Турция ашвол, удугави, цюнец пропагандистчи. Ой, молодежь, хала гуля гаскш сцены. Сирит он бад, ада ойт кой. Ой, молодежь, игайой, бусалдин, жихад, чадек, синце, оль. Му дойч дуай. Тиранна латит. Тираннах, цаэдал карадерзин, шинах хизеш был бюхумю, цундухал. Это та идея, которую несли римляне, которые сейчас несут американцы, которая нам близка. Тиран, тиран, цундухал был уж. Вот узар Европе ночи. Üşçek daha bağlantısı, dakika çıkana, üşçega liyeç bu şey kıyetame. Кобань ошо, меткюй, цига курчит бой. Кубанскую культуру, вой культуру, массера, вой юбош, признать, вообще чисто вой
Хал Рим я беш цига шайхих амнаш хилла, уайт идан хил цига государство даваттеш. Иерусалим я арбой жукти хилла, цейр шей систем хилла, кичана шей систем хилла. И Кобань бошел, и Вейметкю, чисто Вейнагюс. Это еще до Иерусалима, до всего этого, ходи, что Дизер. Ялх 3-4 тысячи лет до нашей эры. 5-6 тысяч лет назад, Кобаньский. Цунаисеню Кобань олшил, Сирия ил метк. Цига курч, да их бой. Курчем нохчи чухох лет. Цига кобай нохчи, бай нохчи вина олшил, заксун. Цуцан мехтя Кобаня. Курч ялотич. Курч цене вой мостхедар ячбеш турквай бу. Вой нюк яха турквай бу. Турквай мотбюч. Духко удугау сонца, изаца туркво хилмекшу, но сонца биргал имелу. Но сон гуанда ха цацбеш бор турквай мотбюч. Вой сюли ол царях туркоязычный буш. Сюли, например, аварчи дергинчи бу. Üше вейц ДНК юлш набу. Türkçe çerç ve ta DNK'yet. Ну hit ya iyi eliyorsak. Да, ayarlaş dayıgıç. Уже дуккан мою ve çerça 500 лет. Уже дин ve bu sal держана ду за 500 лет дукуп hit del поэтому вега ду и турквес идолар. Так ve нюга аш bu türkve. Ve yaşa derşe al хромой Тимури туда-сюда вош. Дай биснаш ломах бисан хилла. Наравнини туркве би бисан цахилла. Туркве мот büyüç хилла. Хазишон Гумки мот büyüç бар туда-сюда бош. Üше оккупанч бу, вей вей лемнеш каллехкан шуда, занятий ну и территории. Так уже мэш дальше меллеш уабис бил нохчи. А бу аш уже гумки бу, гумки türkçeязычный нах. Так инца бу иш куза. Так цена война, ну что раскручивать бешхол, да, маха дашче, наца известный туда-сюда, альче раскрутки окцер. Инца вежри бук, ца вирсачи, ца реклами, ящи, хуюар, ца UFC литичи, ца реклами, ца беш штукуза. Хуяр це фамилии, Дулетов, юма чуксу це фамилии. Dik beş sun, gin boş sun, vist hoş boş gin bu sun işte. Dik beş du. Ну иш нохчи бат фамилия цащ. Фамилия цащ. Тюркой, чисто казахская, тюркская фамилия юцель. Ну как нохчи будешь куза бахкан сдаться один хуз раскручиваться, деш чеченч бубош. Но цага биргал иш бубац, но фамилия цель иштяц. Я хочу сказать, что иш твойнюк я будешь. Аш цани нуаца бошунас. Ора не шиши ду шиши ни плюс ду минус ду цаумаца бо. Но нохчи бу. Так нохчи хахилча нохчан сагатта диза. حتورك ولا حغمكي ولا حنوتشن يقع حويخش ولا حنوتشي государство نوتشي ناقوست ولا حنوتشن سجت ديشو حنوتش سولش حتوركشن تبوبيش ولا ах мостау преступнику преступник олцунах нету такого тройца олш церцо я тройцо иштрольш дуис хоч арду дичваре ворч архиц дельче уже атерлушу Дичвара байшо дуиз, я думаю, ворч архилдиз, по-моему, ворда олкой. Сондела, ну, шибай герг шо, бай шибайшо дух, шин байшра, войнук я ич до, да илой все, уже войнаш лерлушбу, ти дехтан тейпнаш дуиш. Сондела, войнук я иш дух бу, отсюда вой кит диз. Танина рум цабошунас, валлай билла цабох, хорни. Но хонох ситуации, атлон деш злымду, кирам бутрун. Трон хит зуан хилдол, шадол картина, войнюк ирч нерлили нумшдуаш. Таган вой качдол сурта, войнюк ирч нер, рэскшабуш, но ит, например, нохчи воч, вуша бош, войнюк та цаши вашем нохчи мабу бош цара, да тарвелла царцане, дауид, да лакиет цара. Та ишкам уничтожать дешту, культур дайокшу. Так хуза румки ина, ца ин румки тибехкан бу, туркой бехкан шрена бехкан бу, иш туркой бехкан 700 лет дала кидат, нет тиш. Ну, бусал дин дауч позже штрен дюнда бу. Но
Кавкази قيت يحكاتشا قيت يحكاتشا إشادة وينا دوز ديس خا ديس تانينا وي هما تصبوخ تانا قوما نوم توا نو طبعا وي هم سخرنيت صداها وي دادا غيرش بوش وي هينسا لتي تغيرش بو إيرانش ثاني دوي إن دعوة إردوغان نبوخ ونعد نج هيتل شيء سنيتشي تاريل باقي مستقي بات بوش سون دق ملدو كروتشي دين دير درجاش بيرمرشن أصحابشن لوش بوش تان إش دوت بوش إش بيتن بو أهينز دعوة تعش دوي دو ده تعوران دو شادق دو سنيتشن يقعيو إزم непримиримо разногласия штат получаем. Шиичен, это. Но сейчас пытаются нас объединить. Собор дел бо ас сунам целят, они объединяться. Сахуи гаду объединиться. Сосену яшу аж объединить. Сун хупаид багяч душу. Сюк хат ни аж. Сосай бурболш, шуцая хилиочу, историолш. Қом юқиса гуксуа, ашун яшу су объединить. Шайла атхо хақиq. Я шей тайп турку, тайп дуали, гумки тайп дуали. Шай хақиq, и все, никаких вопросов. А со хунд кичу цаняда. Вой хунд кичу цаняда. Дер дуай использовать да. Цундер латитан дуай кобаня. Вой хилиол культур, кабанская культура, ошмет кюкис. Цик дадиган. Знаете, ца жертвоприношение сан, ца сакральное, ца священное жертвоприношение сан. Цик дабиган. Цига курчал латитан, курч вайн мост хибешбу. Курч сан сун дуқуқ амнашгина ғилқ долш. Ца бешалёш, дош долш, қам кезгина қсун. Вообще гагиня, по-моему. Ишт набуқ курч. Валлахи буқ, да цанюқ ахир бу бюга, цена ноччанюқ бу ишташ. Но в основном сун гинаш, нормально набуқ курч. Валлахи буқ. Мас сәрсәрі олшдек ибисун хезадат. Дел дама пайдбоч курду ош цайзак сон цаннага. Валлах цайзак. Дух куч нага хазак эссон царягам цайссон. А ишач ова ширхам ду курдигам. И ишт хумду. Извайн. Отсуна вай кетча вай лилdur дат. Вай лилdur дат. Вай илdur дат. Видишь? Вай ирцадайт диз. Инзовайн кетча исламское государство, вай там унядин чубяхан жукти, чубяхан американш, армянш, унядин армянш, азербайджанш, унядин азербайджанш. Питан дагерч буш, питан дагерч. Киемс бит дина, питан дагерч. Но мы не должны на это поддаться. Отстывай царигичаны. Вай вайн вай махай, вай лидер дачун саму. أتعمو هو يوتاوشو هذا تانا تيجراني بدوال чуаш фетва яздеш та звезда ту я короче Египте тана подвал чуаш тана аш та звезда ту я Саудия ашу я тана кичена Европе ашу война вати би цу та язич хена цу дюцек лдеран охо дюц ха мелу со тишер вар со валлаhi со тиш сусан лелма уйсо تا دوش دیگه او اینترنت شو دوش دیگه حلوج واسو خلك ويش تعدين سوي تغيرش خلك ويش صورك четвертом 94-м 99-м ишадол ونيت عبوشش شو شادش ميچادرسا خاطر دوق تسونديلا شو مسرغ شاش دولچا اتي ايدوقس سون شو اوتوريتيچ دات شو اولدي تصديز شو هما ياتستخون شاش هما يوتي تخون اش حقيتن تخلق ديش تو قاچ دغيرچنا هينسا اوخ يوروبو ديمقراطينو وي نوخچليت يوخشل ديمقراطينو بي ويت الاتس دات وين غدينا دات مدرديچ потому что вейт يوخشل خوز بي وين داخقصلي ان هيدي شو وين سر يوخشل ديل مارشو يول ديل مارشو وي بي يوچيات هيدي شو ويو او Европа, ну Америк, ну юц маршу. Цаюц из Ирану, свобода цаюц, потому что диктатура юцига. Шинтай панду, юга дагдо этас. Шинтай панду, динянчаю, управление обществом. Цансаги диктатура ю, монархию, религиозные ла, уштела, ухана демократию. Когда нету рабов, господ, шабиш, равный больше. Человеческая жизнь, высшая ценность. Бак-бак не, бак-ю-бак.
вини юви. Ну це худ вахарт има худ. Иштхил дишду. Видишь что? Her syli chu boys und Zaumstitz bül dat. Shash milch boot so etqar. Shash mich abut so etqar. So hit selon wachi en olari shadik diets is bish bol bolga so qiet schwarzari. So qieter war hoş milch boot so hoş bol. Nach dat chu boy as tajimma noch shandika alla waynuk abol tat syli hum as harbi chana chu boli so wo meldik diets bilosh. Ta gush bosh hoş milch bo. خير بناتي ايو شاش دينك قدوش شاش ديش هما دوش خيتم بوش خبرش ديت وين ما ديت خبرش وين уже наслушались согу алгерти нохче وين датавоч о шадега данислуш диктулур долш дуар просто وين разный сказочник шбац сказкш дuyч беш Уне адинак деш буй то уне адинак беш буй сол синчила теш дуй то хит уне адинак дал арбоги وين هر دي بوشتل ناخ буй ишаш болч адабити цаг ламадириш цага ва ирмадайтиш и все وين цаум дахчун церде цаум дахчун церде ва ку Европа вол кобай изер со вобох кой кобай изер со ва мелч о ниц бушайн хич дат просто джим группа ну да иведи целое государство школа куш и на дуэй 300 тысячного ой о Германии на о Европа на ой мел пайдбир бухайшун ой мел чога куза гырчал ой дюзелш ой беш ой так диши чани из главных условий диши диши ночью мот битит болит без та были резкие школы дало русский амба мабизи русский цахакан русский цаам бичуня Россию мабизи боша хекал доч бол на хум шлил до хекал да хач но бат резкий мот ха но дат но ши ночи амби خيرнак амби первую очередь حقوزа ки немцу ки немецкий группы юка немецкий государство юка ки гырчали дааваты тагайта хомилу насколько ты полезен и этому обществу, и своему обществу. Хотя дать. Русский язык, бизи, бош, Со лечь одеш, да? Суни хич, со рейс хироти уж. Лечь одеш. Ладно. Так, дальше. Курды в Германии трудолюбивые люди. Да, ну сон трудолюбивый, что надо идти, сон просто как в общении, ищет бой сон, там волбин ищет бойс. Сунам царец царях, саму умолш царец сон царях. А маситта злати таршун вай царях, уз Европе, кобаня, вай питан деш, хандвиш вай курч цане, угара курчи моста милу. Туркой бу. Угара гасхши дуатхе милш бу. Туркой бу. Туркой. Ши империюш. Имам шамал волч динда, вай использовать деш, вай ловза деш, халак деш, да душ. Так это мы воевали против России больше истории, а я задеш, имам шамил шей, герой волш. А нас нету, мы закончились. Вай кач делла. Видишь, 6 миллионов, 120 тысяч висанвай. Имам шамал, да он ши калугир. شي جاله وني ويش تاعتان خبرش دوش انيكدوتش دوش سيغاين دعوان تورتيا كروت شي ويغا حاج تسويش ولا ريال تنا ويز تعنا حاج تسويش تسويلا سوا تسيش ولا تيك تورتيا تاعنا شي تن تعيو اتعي وين وليات دي شغل وينسا دا سيخبور دوي شي توركشن служить ديش اس توركي قومن وما تسبوخ غاسقي قومن تسبوخ سوما اس توركي عيدلان بوخ توركي империен бог если что хаит босс سمنيني نتعالج نقشن هو ريات تغيتشا قاريوغا ويجري مدوي والله بالله دا دو ويشتم دو ويجري والله بالله دات هما انت واتلشم واش وين دش مدو شو هذا خلق دو использовать دو سينتلته واش دعبل تورتي واخوشي واش تورتي بيخ تورتي دعوانو بيجينيت كروش ترغلцево От шейн вещаш туркош, ахча луше лилбо. А когда вега пек архолеза, я умею, короче, миск лилтига, рил вал. Чусаться да эдриаш, буашвейн. Видишь? Чусаться да. А чусаться это, вейн сейн ойлеш биз вейн. Демократия. Ну, вей би датшун. Ну, вейдуй и все.
وينوك عبا غمكي ولا قيش قوم ولا ويت ويس ترك واش توت شي نوخشي قوم تويس تويق نسوي لقس ويوقي وير شوقي ماري دعبوق قيش حقبا بيش اشتو ويت دكتور بالعشوقس تا ويت خلوي شويس وي قوم خلوي شويس واتيت اخ ابيخ ما بيلت اخ قو جي خو يامر تخل شو تخوي تو بوخش تخيلر غير شو ايدو وير دغنك تاكي يقولش راسقي ميلوالك بريدات الميلوالك تاش تخل شو تنوك دات يامرت خليلا دات خيلم غلبا ديك ديش نوخ ديك دولش دو سبيش عمر باتي روسكي موات بو ابريك خارم نو ما باتي تعاموات ابريك اسم اشت ما تسبوغي بروست اتبيرني عام بيش لا دوغي شكولي دوغي روسكي شكول شي بوش تا او لدروم دوقيس تا شاش تا نيجرامت نعبه تسير خليس شي كومبليك شكول تسير راسقي مواتات سخو شتاخت ساجي ما ديش بوش ايتان مواتن شاش ونعندنا غاز قيمات عامي جو شاش جو هم دو غاز قيمات ميرتل موت بو يسخير بولش بات يتسخير بو دسيتش بو جاي لولش بو غير بات دات انجليز كي عم بي هاي نوتشي عم بي اتوش بو نشي موت توش نو خاب نو دات نو نوتشي موت هون خاي هنوتشي ويسرو امرأسون غاز قيمات هون تسخاي دو قوم نخ пропаганда окелгар веру из-за хасу. Хотя мост очень мот хабиз, пока мой мост требуешь, и, наверное, пока хирабуешь, да? Немецкий, французский, нидерландский, английский, норчим, абсолютно. قيحون قدنا نشوف موت سويش قبل كده عبيد ومات شيء كان على بيش. شي قومات انجليزكي نورتشين شي عاشوا فرنسا قولي نيمецкий германي قولي يقول абсолютно. Все. إذا نو وي كولتوريت وي غلقشت وي قرجي شير وي غلقشت وي مهتت وي بيش وي قزاقي دوي ده والله بالله هر تعي ويقع مايو بودوش زنامي زناشمي ديت ميمدو ات وي تعابولش ناغن وي ميل غو حالدو خايشون تعابولش ناغن ميل غو просто морально психологически تامي دعيوغيش خلك بيش دا унижение мою угорно يوك تا هو يوتو شيل دات تا همش حقبوغي دات سيدي قيش دعبكش يتشي هري يوسوانت يوسيد غازقي فورم نشتي يغن ايه يلي يوشوان يا يول يلي يوشوان يا يول دات يحتغيتر دات Так, Аслан, самом, если империя захватила чужую страну или государство, является ли оккупировавший рабом? مش بوا إيه أنو الإمبيري يو بوا عرب إيش оккупировать بناش ربش مو بوا если تبي إنك عبارة تبي إنك بعنا إذا وجه تحسن ربش شغل ميك تاني ودورين شغل ميك оккупанч ну основном чувакш بيج ربش كل تيل كمانديرش دورين بوغاوي جا أكو حالات оккупант هو заложники هو كروانيا واتس دير هرب هون رب واتس دير داجي حترمى أولشا وات حماشو حدقتشو حراب تغيلشاني حدقتشو حشكل عيقش حينلوش دول دواتس كبيك بانيا دات وسو بلا دا ايتي سون هرخي لي وجي بوش حتسليلشاني دا خلخن خل دا وينوش دين السيتوات خل يا سو понимаю يقي واويش والحي تشورتا دا اودي توان بوتات والشيرا например بخيت دا خلغن متكشبو دا تساويسن تون تيرور واتيو ويغيرش عشان شيء تعبي نانا يوش يا تعبي يشا يوش ويسن والله شيء تعي يوش تسويسه تنا عيد لي ودي زي تنا أغو تنا هم تقولش عايز يا إنت شو понимаю تنا ناس بيختبل نوشي بيت تبيت يعني نوشي ما بيت ترك نو حال تعرفون تيجي عن تسوانتل شيء تهري سو هرو بو إذا ليلر إذا وجه نو تعيو بخوين يقع تعتبر إيش ذات نو شوغا لدروم دويس لدروم دو ها ليليتشا تندر تقول دير ها كرواتشا ها بلان كرواتشا داجي ها زاينشتو ايشت واخا وين كرواتشا ويخا ويخا واوين قرچو خاويتشا تاقا تقول إذا دير تقول раб это в душе признался покорился тогда раб не признался так дер تقول так они тебя не поймут, поймут, кайварик.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Dexter. Очень даже поймут. Дух киеча мабу, чо хазама киет киеч, киета мабу, но цахом ду. Ас иш цавайн иш страшно, харти коч, вожти коч, аш самагат дахараш. Шадига дикдушун. Шадига дикдушун, und alcha resi yeshi demerid ayuch. Ispasti yegert, дух ниц буку дунянчо. Но дух ница испасти цеет речь волшебу. Гойшон, чак цадолкес. Нинца Австралия тирактиркца еврейша нападение еш. И мелч о кетчин провокации хайшон. И цуна мелч о айда диштер хайшон, что вот мусульмане против евреев бош. И евреи сейчас жертваш бушун. Валлахи бу жертваш. И сейчас шей цана цахашон духом евреи аль-шадик кич вуяйкал бачшон. Бачшон шадик кич бачшон. И вейсан ига беш ли беш чанд беш бол бушун. Так вот, и набой шхелел, и таши бюхум яр дайк анти варбат сунтига. Сунтиqiyattak busal bor. Тгиркшон видео тиqiyat топ хаякан су. Цатуйгар сутсуни топ. شي دوق ايد خلال تير ذات شي قايت مش عول ديال تاتوش ويتر تو تو واويل ويش خليل ويلم نانتي توب شي شول نو شين تو تو غارون تار يو داوغان تو يو هاوين خون شاراني تو نا وشين توب تو انسو ذات تو ايتيك واويل ناري شاراني تو يرواتر نو هو خلال تيغا كيست بوق استراليش تيغر يوريشي تيغر христианши. Они все понимают, спецслужбы хорошо, куюк, а ли лишь, спер провокация, шли лишь спецслужбы, бюгали куюка, та зло ду куюка. Так вот, церцун масит $1 миллион делер, национальный чуть ли, герой вир церцунах, мусса ай вир церис. То есть, аджукчен и дештол вай, бусалбшен ай, иудейшен, дештол питандуй, издай арцер, и бусалбсек, хала айвид. Цундела, мабир нах керсти, хари бохш. ديكناش بوشون غوداش بوشون بوسا بجنا نوقع يوشون بيوخومش كسنا نوقع يوشون بيوخومش إيش ديرشون سار ديل وول ديل تسو ديل ديتر إس أت نام واستيجي تواب حياة كتر ديل 24 أغسطس چوخ غرца ديلر قيس ويديتسم دوتس چوخ غرца ديلر 24 أغسطس Москва детский магазин яқи чуғыр ғасқи полковник Алексей Титов бошел, полковник ФСБ. Газовый баллончу, бомба юэлэн, самодельный юэл. Боқол взрывчатка юльш террористчи ланеэл. Ша иққан ши икуг ши икуаг бэққан уайлэн, са самавар уайлэн. Дейл ағиетан баршунис. Из ёққа провокации ершуни. Украинчан духалеш. Так вот, и украинч буй, үш бушунцу дейл ноқа. ماشوند عليش بوجر بيوغشون ده عليش بوشونش ده كيست بوش قيج أولامز دوتر شيء تركو بوش كريستيتس دوتر نو إيش زسوابودو ليش زمارشو دال مبوغا نيسوانس بيوغلان ده عليش بوش سون دير تان دال غدير إيه شو إيش تغولشون مسو أغو هين سوسيش تراكتشي غيرش بر نيويورك بوسطن أحسن تراكتي غيرش برشونش بوسطن أحسن تراكتي غيرش برشونش از بوسطن تراكتا إنا وين شادق بقروزيك دير قوي وينو جوكتشن ويش داترشونس جوكتي قومن ويش تير حلوال Нетаньяху и Цацанин виш хельмекис, потому что Эйдл это одно, народ это другое. Киду. Отсюда киет дизвой. Тахан вейг царх Кадира вари Путин арих амел дешхена. Не говорите, чеченцы, это кадыровцы бош. Малил вей. Лили? Потому что вая иш представлять дешду. Вая иш бюхит. Цундер и вейн цецаитит all way is. Вай киетам болдел. Цанни боц киетам бушун вай цуман. وين مات ويشاد образованный дать иштагила дугара ду вега ахча дать оккупированный ду вега цаннига бочбол киета бушун корги глубинно на 1000 лет назад вайн чуиленил программу цинс вай киета бушун цума вайн даже вайшаца киет шуной вай и хундбу и киетам вега бушунис а вай бок алла цу елсмани абитан мот бюч цу елсмани дол рыхтош вай далаха кич ау вай хилишят
Видишь, дакиумш, дуаш, вежери, ижери. Со, что кито, что донести до верцу, что кетчул, ночи му, ночи чуна командирцев есть, ночи чуна корольцев есть, ночи чуна низне, а ведь каждый чеченец генерал, каждый чеченец у генерал у командир у шия семья, каждый семья юой государство, о двизал буй государство. Сучаши министр финансов у министр обороны у президент у уже у иштюай семьяш. Иштхилла юай семьяш всегда. Тундела отсюда китера, что китедре, что со. Аз может быть сатло, все может быть сатло со вац дик ночи. Я дик бузал пса гуацо. Но хилриачу. Хилриач. Всю жизнь дарят мадизи, да сандина. Амелили قناش صدول شد جو هدوخ والج جيش تو مبوي وين سندل أتسونا قيتا قيش نينا سلواخ أنا ديلي وين عدوالي ويشادك ديك خير دوشون قيدا شو ويجر طولان باق وي إيش دا تسحهم داتشون قدنيان شو إديل وي توشون والله بالله وق والله بالله وق شايو إستوري نو حقويش مدوال وي تخلال تسحاشي كويوش سندل Массерга дирали, цабоир бушон, я просто этого, что предупреждать, остунда халга дийценес, шун гушма дуер, арца хир душон, и мэжик шдар цер, ой хайвах хитанер блогер, религиозник, швахойш, худеш буиш, хупейд беш буиш, коман, бац, уж эш буиш, вей, дуньян радикал представить, да, ца экумш, кирми, хули, буй, я бюро, такаргю, бюро, цун сразу تيهم تو دو خاطونا خير ديل خاطونا لرلو ديل مثلا حين تو تعهم دنقش ايزيات داجت عوش دو شت تو تركيخ تركيخ تا اوج اوج تعهم يق سوق ويرر جو تاريا вообще تو هما تدو عبينا ولا حوجه تميرو الول شدات ايش страшные تخليس نحون представляете я шхена мультфильм что бе долша يريو وجو страшно يلا قوني ودلا قون صدا جيني اخلا قوني إشت ويخير ديتشا ويقدم أخ ويخير مدايت ميرسخيل خسخيل غوشنس ميرسخيل غوشنس ديخيل نات مسرتسخيل غز مسرتسخيل نوتيش ما تيشلش لرلولش نوخشي وي ناي وناستي اتسوچ او وين يقول ويچوغا لردل ديز ويچو закрытое общество юой ويچوخа وي هم лечда وي видимо научила на жизнь дать за эти тысячи лет. Но ديك خلويز ما سرت أتكريت خلويز حي هم دعت دوتش حي قايلينش إيش خلويز يوي جادك خير دوشون بروست وين خا ما خاي هو خير دو علاش حي خوش خلش أو جات سوق هو أوزوي شوات شوت إني دايوش سبي أبمنوت إقطع ما دات دير دوتس وجري بيخ ببل но ترى نشتا نوختي ماتا أولش ديك دقة قيتي خاسون إدو نوختي مات تا بز بوهر مات قرقي بوهر مات خاطر يقول رأس قديش نشبيسس نسير موغا ألش ديك دالوت قا نوختي مات سوس أصلوت قسي نوختي ماتا هم ديش رأس قيمتا ديش نوختي مات لا ديش دب أولي كيرش عليها قسيس إيش تندلا نوختي ماتا تانش ويستا خوش ديتس لأرسون ويشادق ديك دوشون ويجري يجري والله بالله يدو ويشادق خليشوش عودك بريسيون بريتم ويتمتع وينا زلوجنك بوتمتع تعبيكش خل دول حولي حيش بوس دميل دو طولوشتو تايلان شتوت كات سايزر ور باي سو مشجي وينا لزوينوغا اوكراينا представь мелчо омбуцик бүйдек мелчот омбуцика отсал бомнашияч Америк ну Израиль Иран отсал адамца дюк отсал Украина дяштик инзариум до дрон сцены дяш душуниш и армия украинские армии вообще непобедимые армии хочешь лять чутно и дрон и ума просто систему царь устраивать тешь сундела и дрон вай аму из вай темлой мухелдизи всю жизнь خلاديز حلقة خلا إزر شرشكا قي إزر شرشكا قردني لاحتا قي إزر شكا تملو خلاديز نو تحت أملو خلاديز زملي باخر خلاديز وي ученый خلاديز وي شادش خلاديز وي одновременно تملو خلابيز وين خلوي شو وين не солдат простой а служба солдат
А воин хельвишу. Чтобы любой момент, щега дайман, ну и махка би ища, че герз хельдиз. Герз обязательно. Герз ха свободию. Хасит и цахода, регум цаэла. Из обязательно до. А знамо духанер иш трезу по полочкам разложитен. Дерез хойлон абрек. Дал мула. Дигнакрив душон самогат дилаш. Например, Исари лецтаг ши праваш юлшум цахуль оккупирует юнак хулибах. Хульдер грек дер хуль. Хо оккупирует уча хо тюрьма уэльча хо одиночный камер хо бур олшук цел самет тюрьма чо. Цучу хо уэльча хо мершук. Мершук ты просто да хай распорядок соблюдать. Да еза бурчу цауэлита. Tas lumanda, da, ai provaš, ai čest atstēvo, vica, atsučo. Но даже ишталаха, хомершук, клеткшчу, тюрьмачу, или хоашвала, хомершук. Потому что машу и хадакчуаю, и хакверчуаю, хацитюис. Поэтому иду лескши док и так. Видишь, иду отцалшашу, они они не могут понять, что переделаться, хунца доцек, хунца латишваш. Ждабол мобизируаш представлению цер китамя шиши китамц мадуйте хум. Вот цер китамц иду, а эцуна уқцагуль балуш бахт переделать ночи. Переделать до Бога радикально из ахтяр хилланс доуайн. Хаздин и вагабизмон чуй ашхена и мел хаздар хаишун цер дючхена. Инцам ишт хазаца дючшун цер. Ой, цул дика, цул мерз, цул хаздин, цер дючтол, цул хаздацерк. Прям ох, оли дац, да, мач о гиллах дохара белсмани цагалишяц оли цер дючек. Дам иш дамаду изначально. Ну просто уже шей волнат и хайн хажа, уже хамоз хама яцня. Шей лучше а давык потихоньку. Иш до церис. Да, это две харюка боли, он хаз хабаш дюц. Хаз дюц, все. А уже док цюнц дол. Это кино ярксо. Дайман дагиоз и дючрена. А джази только девушки может, а старый американский. Это кино ярк. Таши джаз локши, это компак группер музыкальный. Таши мафия вода ведда зудриши поезд юқинис виляца тан юқинис лоти джаз компания юқинис лоиз. Таши зудри боли зудри умши угит янюк алил шулқиши. Так ица царега цаахш дол цана основизло. Так что миллионер волшта американец угтига цуни визло и зудюмач визлоис. Да око бог, короче, ну око ищен из Польши мафия үч цун годурцу вот, на восток ахшдол чо годурц она спасает бурцу иштет. Так уже дабылш буиш уже кино чеккылшу. Так ишт пожениться да и точник бокса гож миллионер. Ух бог дать точно пожениться да, короче, невозможно бог. Нет, невозможно самом дать пожениться да. Шиквертер парик ваяхкан, я мужчина бэрцу. А у всех есть свои недостатки. Бешрича и валируш. До того, что объездом был. Цунейда, да, цер, цер, дица, абара, дат, недостаток шейга, хорен и шиши гирю, чун диалект ди, что карцелуш, югацедолуш. Понимаете? Иштрел ди, что хум. Дала тяй бертки юэл, дала уэ ночи армал уэл, уэ ночи иду, ночи бог, мершу богду. Отстя уэ лат диз, отстя лехтер дуэ дал мо. Шун масан дереза хуй, шу дал си дуэл, шу ночи гам. Алла дал алш дуэл, шу шедер ше. Отс дала гучум на лер дуэл уэ, дала нис нок дуэл уэ, дала муссуч эго уэнд, مسوج أو غولي تمارغي بوت بوين تعبولش بور دال أوجرا ديكنا خليتيل مسو أو دوغ سمو دوقيل شو دويزل شو جرجل شنيغا دال تي هاي بيرت كيوال عادي كيوال ماش وال نوشي قام دولش دو إيشكيري يولشو شادك إيشكيري خيردو دال مغلا عادي كيوال بيوس دي قالوال دال مغلا يشغلا قانا ستريميري واي بيوس دي قال جانجا ها يوال مسيرا يوال شو بيوس دي قال
آمين آمين آمين. Давайте, Ижри, Ижри.